Mejuah-juah man perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Mejuah-juah i bas kami nari, berita mejuah-juah i bas kam nari, enda menjadi sada pergegeh, persinget man banta, gelah kita kerina anak-anak Dibata tetap mbereken ukur dingen ketedehen ateta, lako si pakeken enda guna mempersiapken dirita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Kekelengen kami kerina, uga pe kecibal kegeluhenta. I bas Dibata kita tetap megegeh, keleng ate Dibata jadi sumber kekuaten man banta. E maka ula kita si tading-tading, iahken anak jabuta ras temanta i bas perpulungen, gelah i bas mengikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda, radu ras kal kerina kita diperlengkapi, diajar, bahkan ipersingeti Dibata, gelah menempatken kegeluhenta semakin baik i adep-adepen Tuhan. Kekelengen kami kerina, i bas keleng ate Dibata, tole si pindo gegeh man baNa, sebab adi la kin gegeh Dibata si mpengasup kita, la lit kengasupenta guna banci ngangkai ras pe ndalanken sura-suraNa. E maka tetap enda si pindo sebagai sumber kekuaten man Dibata i bas pertoton ras kita ertoto. I bas kami ngaloken wari-wari si ibentasi kami, Tuhan, ngaloken kegeluhen si cukup meherga kal. Enda kerina ngataken bujur kami. Paksana kami enda kami makeken kesempaten enda guna radu ras kami ras kerina anak-anakNdu mpesikap diri kami. Bereken kepentaren Tuhan gelah ngasup kami ngangkai ras ndalanken kataNdu si jadi gelemen man kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, kita akan membaca firman Tuhan si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, erpalasken kitab Kejadin pasal 28 ayat 16 seh ku bas ayat 22. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Medak me Jakup jenari nina, "I jenda kepe Tuhan. Ndai la kuteh maka Ia i jenda." Mbiar ia nina, "Kebiaren kap ingan enda. Ugapa pe rumah Dibata nge enda. Ugapa pe ingan enda pintun si talang kempak Surga." Lampas erpagi-pagi keke Jakup, ibuatna batu si ibantalkenna ndai. Ipajekkenna jadi sada tanda peringet-ingeten. Iamburkenna minak saitun ku batu e, tandana batu e enggo ipersembahken man Dibata. Ibahanna gelar ingan e Betel, ope si kuta e igelari kalak Lus. Kenca bage ersumpah Jakup man Tuhan, "Adi itemani Dibata aku janah adi ikawaliNa aku i bas perdalanenku, janah adi iberekenNa bangku uis ras pangan, adi selamat aku mulih ku rumah bapangku, e maka Tuhan me jadi Dibatangku. Batu peringet-ingeten si enggo kupajekken enda pagi jadi sada rumah Dibata, janah kubereken pagi sepersepuluh i bas kasa kai si iberekenNa man bangku." Enda me kata Dibata si menjadi bahan renungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, janah si menjadi tema e me kap, "Kubereken sepersepuluh asa si ibereken Tuhan." Mejuah-juah i bas gelar Tuhan. Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami. Tentu i bas kita mengikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, malem kel ateta arih. Taruhken Tuhan denga kegeluhenta lako banci kita ras-ras nginget perbahanenNa si mbelin menjadi sumber kekuatan, berharap dan bersyukur i bas kegeluhenta tetap menjadi milik kegeluhen kalak si tetap ernalem man Dibata. E maka sada hal si penting si inget i bas geluhta, e me kap, sebanyak apakah campur tangan Tuhan si enggo sialoken i bas geluhta? Baik i bas usahanta, perdalanen jabuta, sura-suranta, kesehaten daging kulanta, kerina si pepayo alu manjar-anjar, seh maka banci kita ngatakenca i adep-adepen Tuhan. Sungguh luar biasa pemereNdu man bangku, Tuhan. BerekenNdu si la patut kin kualoken rikutken uga akapNdu mehuli man bangku. Kai si kuayaki, silahkenNdu gelah ula jadi sada mara bahaya man bangku. Tapi bukakenndu dalan lako banci kudalani ras seisi jabungku, seh maka kesah kegeluhen sampai detik ini Tuhan berikan kepada kita. Adi si evaluasi e i bas kegeluhenta kerina, terjeng i ja kin kapndu banci kita erbahan kesejahteraan i bas kegeluhenta? Terjeng i ja kin kapndu kengasupenta maka banci kita ndatken kedamen? Terjeng i ja kin kapndu beluhna kita ngaturken kegeluhen enda, maka banci kita sampai titik sekarang ini? Tapi kita ngatakenca i adep-adepen Tuhan, kerina e pelin-pelin perkuah atendu man kami, Tuhan. Man bangku, Tuhan, man jabuku, Tuhan, man perpulungenndu, man kerina keluarga besarta, enda pengakunta i adep-adepen Tuhan. Jadi kekelengen kami, alu pemahaman dan perjalanan kehidupan yang begitu banyak, si kin enda melala kal perlu situriken kerna perbahanen Tuhan, seh maka kata-kata tidak cukup untuk merangkai kata itu. Tapi perasaan si mbelin banci enda mengungkapkan Tuhan itu luar biasa dahsyatnya, kuasa si iberekenNa man banta i bas keleng ateNa. I bas perbahanenNa si mbelin e, melayakkan kita selalu menerima berkat dari Tuhan. Penyertaan Tuhan menjadi kekuatan i bas kegeluhenta kerina. E maka kekelengen kami, kita kembali diingatkan dari ingatan kita yang sudah kita rasakan. Pengalaman hidup bersama Tuhan, kembali kita di-refresh gelah ula kita sempat lupa diri. Gelahna ula kita terlena dengan apa yang kita miliki tanpa mengingat perbahanen Tuhan man banta. Kembali kita ke perikopta yang menjadi renungan i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Adi si pepayo nipi Jakup i Betel enda. Satu hal yang ditunjukkan daripada nipi Jakup i Betel enda adalah bagaimana kesadaran manusia. Adi ikataken kesadaran, berarti lit saatna kita la sadar diri i adep-adepen Tuhan. Lit saatnya kita melupakan Tuhan dalam perbuatannya yang ajaib dalam kehidupan kita. Lit saatnya kita mengabaikan perbahanen Tuhan si mbelin. Tapi poin pertama yang diangkatken i bas nipi Jakup i Betel enda, Jakup sadar. Penting kal kita sadar. Sebab adi la kita sadar, tempa-tempa kai si lit bas kita bas doni enda beluhta siakap maka dat kita. Erkiteken payona caranta merancang kehidupenta maka siperoleh apa yang kita ingini. Tapi perlu kita sadar, sama seperti Jakup, seh makana i bas kesadarenna lit pengakuan, i jenda kepe Tuhan. Pengakuan atas kesadaran Jakup enda, la enda ngadi terjeng jenda saja ngenca. Tapi pengakuan yang dia nyatakan itu sebagai kesadaran yang nyata dalam hidupnya, lit tindak lanjut si icidahkenna ulih kesadarenna kerna kehadiren Dibata i bas nipi si kin enda inanamina i Betel enda. Kai selanjutna si iungkapken i jenda? Ayat 17, Jakup ngatakensa bahwa tempat ini bukan tempat sembarangan. Di sinilah tempat bertemu dengan Tuhan. Enda rumah Dibata. Enda labo ingan sembarangan. Artina, Jakup i jenda nuduhkensa mbiar nina e bukan satu hal si erbanca kebiaren kal man bana, tapi arah kebiarenna si ituangken i jenda menunjukkan uga takjubna Jakup ngidah ras meteh uga mahakuasana Dibata e i bas perjumpan e. Jadi ingan e sebagai bentuk ungkapen bahwa ia mengakui kehadiren Dibata e lit i bas ingan e. Seh makana enda me si erbahanca lit keinginan berkesinambungan di dalam dirinya, membukakan alam kesadarannya, menempatkan kedaulatan Dibata e tetap teridah i bas kegeluhenna. Ayat 18 i jenda, keke Jakup. Artinya ada kebangkitan dalam dirinya, ada semangat, ada perbuatan. Perbuatan si ilakoken Jakup i jenda ndai e mekap ibuatna batu si jadi bantalna ndai. Artina, Enda me ibahanna sebagai peringet-ingeten uga ia jumpa ras Tuhan. Kenapa perlu itu ada batu sebagai tanda peringet-ingeten? Gelah ula ia lupa, bahkan siapa saja sampai kepada keturunannya mengatakan, ini adalah sebagai bukti perjumpaan ras Dibata bagi nipi Jakup i Betel. Gelahna ula ilupaken manusia, tapi ini menjadi pengingat penting dalam fakta sejarah si ipeseh Jakup erpalasken nipina enda. Berarti ini adalah satu momen yang penting, maka ban monumenna, batu peringet-ingeten. Sebab tempat ini bukan tempat sembarangan, tapi ini tempat di mana Tuhan berkuasa. Amin pe secara iman Kristen mengatakan di mana-mana Tuhan itu ada, bukan hanya di tempat ini. Tapi tempat enda ikataken Jakup adalah tempat bersejarah bagi dirinya ras Dibata. Kita percaya bukan hanya di tempat ini Tuhan ada, tapi Tuhan di mana pun bisa hadir menyertai setiap ciptaan-Nya, omnipresent. Jadi kekelengen kami, kai si iangkatken Jakup enda membuat kita juga teringat kembali. Dalam kehidupenta enda kita perlu mengingat ke mana, di mana, dan apa pun yang terjadi i bas kegeluhenta, Dibata lit ras kita. E maka si ilakoken Jakup tole i jenda ayat 19. Ketika itu sudah menjadi satu keputusan dan komitmen dalam dirinya. E makana Jakup mereken sada janji di hadapan Tuhan. Kai janji Jakup? Kita boleh melanjutkan membaca di ayat 20, ikatakenna i jenda, "Adi itemani Dibata aku janah ikawalina aku i bas perdalanenku, janah adi iberekenna bangku uis ras pangan," ini masih soal perlindungan, kenyamanan bagi dia, bahkan kebutuhan pokok si la banci la alokenna i bas geluhna. Selanjutna tole ikataken ayat 21, "Adi selamat aku mulih ku rumah bapangku, e maka Tuhan me jadi Dibatangku." Artinya, perjanjian ini merupakan satu kebutuhan, bahkan i bas kegeluhenna enda alokenna i bas Dibata nari. Jadi, perjanjian si ipesehna man Dibata e sebagai janji dan komitmennya untuk setia menyembah Tuhan di dalam perbuatan Tuhan yang boleh dia terima dalam kehidupannya. Kita nggeluh erkiniteken man Dibata pasti lit nge sura-suranta. Ada harapan kita. Labo mungkin kita reh ndahi Dibata tanpa ada tujuan, tanpa ada pemahaman yang jelas, tanpa ada fokus yang boleh kita miliki. Jakup cidahkenna uga tujun kegeluhenna nggeluh ras Dibata. Jadi enda kerina menjadi satu komitmen di dalam dirinya. E maka kai si ilakokenna sebagai respon daripada perbuatan Tuhan di dalam kehidupannya? Ayat 22, ikatakenna, "Batu peringet-ingeten enda enggo kupajekken enda jadi sada rumah Dibata. Janah i bas si e kubereken pagi sepersepuluh i bas kai si ibereken Dibata man bangku." Ini luar biasa. Jadi arah kata enda tentuna sebagai janji Jakup kepada Tuhan. Kita pe i bas kegeluhenta, pasti kita memiliki keinginan, kita doakan kepada Tuhan, ertoto kita, kai kapndu si totoken, si rusurna kal isi pertotonta kai, pasu-pasu kami Tuhan, pasu-pasu anakku, bereken man kami rejeki, e kap rusur si la banci lang, si enggo menjadi kebiasaan si pindo man Tuhan. Padahal di luar daripada kita minta, lebih dari itu Tuhan sudah sediakan bagi kita. Lalap si pindo si kin enggo enda bereken Tuhan. Tapi yang penting kita lihat di sini adalah bagaimana kita diajar Tuhan mengerti dan memahami bahwa kegeluhenta enda ajarna kita, gelah banci kita bersyukur dalam segala hal terhadap perbahanenna si mbelin man banta. Kai pe si ialoken kita, mampukah kita bersyukur atau tidak? Apakah bagi ukurta maka kita ngataken bujur? Si la bagi ukur e la mungkin kita ngataken bujur, ise pe la ngasup pendeta. Reh si la bagi ukur ngataken bujur kita ninta. Ingat, perbahanen Dibata i bas kegeluhenta jauh melebihi yang terbaik si enggo sipikirken, enggo leben irancang Tuhan. Jadi, adi secara logikanta kita berpikir baik atau tidaknya hidup ini, sangat kita mempersempit pekerjaan Tuhan dalam diri kita. Tapi justru erpalasken kata enda, kerina kebutuhan pokok enda Enggo terjamin bas Tuhan. Uga Jakup mindo pengkawali Dibata sampai pulang sampai ke rumah bapana. Kerina enda secara totalitas keperluan hidupnya diharapkan Tuhan berkenan untuk hadir man bana. Kita pe bage kang. Nggeluh i bas doni enda setiap wari kita butuh pertolongan Tuhan. Kita butuh jaminan penyertaan Tuhan di dalam hidup kita. Kita butuh hikmat, kita butuh pergegeh, kita butuh kengasupen, kita butuh kesetiaan hidup di dalam Tuhan. Enda menjadi impian dan harapan kita bersama Tuhan. Janah i bas kita ndalani kegeluhen enda, kai kin kap si pertama kal si butuhken kita? Keselamaten pasti. Sebab Yesus Kristus datang ke dunia, misinya adalah menyelamatkan. E maka nggeluh kita i bas doni enda, kai si butuhken kita? Kebutuhan pokok pasti. E maka i jenda ndai Daud ngatakenca ayat 20, iberekenna min uis, pangan, ras pe kegeluhen si bereken ketenangan. Perjalanan yang memberikan keselamatan dan ketenangan, itu adalah harapannya kepada Tuhan. Jadi, i bas si enda kerinana tentu mbabai kita ku bas kegeluhen si genduari. Adi ngerana kita kubereken sepersepuluh asa si ibereken Tuhan, mungkin kita banyak mengatakan, melala argumen, "Lanai bo berlaku persepuluhen. Nun, iye, lanai bo berlaku persepuluhen genduari, si buka kami enda TikTok, si buat ka konten kalak." Ingat kekelengen kami, kita adalah warga GBKP. Aturen GBKP tetap enda mengikat kita. Labo aturen gereja kalak ka, tapi gereja GBKP tetap mengikat kita selama peraturan itu belum diubah. Enda tetap banci harus siikuti kerinana. Kai gunana? Mendukung dahin tri tugas gereja i bas GBKP si Rulo enda, kerina e menjadi tanggung jawabta. La pala lebe kita berbicara soal sepersepuluh. Si inget saja pe Dibata, enda enggo jadi sada hal si mehuli kal, si inget Dibata. Mungkin banci ka jawabndu, inget me Dibata, pendeta, banci kin lupaken? Payo. Tandana kita nginget Dibata, terjeng i ja kita dukungenta i bas dahin pebelangken Berita Si Meriah. Banci ka katakenndu, enggo melala kalak kusampati, kalak mindo kubereken, itu beda. Nggeluh i bas doni enda melala sukat-sukatna. Adi melala rejekita, melala kang tanggung jawabta man kalak si nterem. Tapi mbereken bagin daripada apa yang kita miliki, endesken ku gereja, menjadi tanggung jawab kita bersama. Enda menjadi catatan man banta kerina. E maka kekelengen kami, ula kita mis ngataken saya persepuluhen kai nge deba bas gereja, jangan pernah katakan itu. Yang kita katakan di dalam diri kita adalah, kai pe si iperluken Tuhan, leben enggo berekenna kualoken i bas geluhku. E maka katawari Tuhan perlu, bereken bangku kesadaren Tuhan, gelah kupehaga kam arah kai si kubereken guna mendukung dahin pelayanen gereja GBKP enda. E maka kekelengen kami, tentuna kita melihat tole si menjadi bahan diskusita i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Lit dua si menjadi diskusinta, si pemena. Kuga nge pengertindu kerna persembahan persepuluhen ras pendalankenndu sedekah enda? Ini tergantung kepada pribadi kita. Sebab berbicara tentang persepuluhan, labo enda si pertama, tapi setiap tahun ada jadi bahan kita ini. Jadi ula ka kita pe la mere, si babai ka kalak ka pe la mere, jangan seperti itu. Konsep persepuluhan enggo jelas kal. I bas bahan PJJ-nta setiap tahun sudah ada. Apakah itu kita buat namanya bagian persepuluhan ntah persembahan bulanan, si penting kal jenda inget Dibata. Jadi i bas kita memaknai si enda kerina, ya pengalaman pribadi. Ya, banci situriken pengalamenta uga kita enggo muat bagin dan bagaimana kita memahami itu, ya itulah boleh kita sampaikan di PJJ. Labo banci kuakap ningku jenda, tapi inti daripada pemahaman kita adalah bagaimana milik Tuhan itu jangan jadikan sebagai milik kita seutuhnya. Ada kalanya milik Tuhan akan kita kembalikan guna ndahiken dahinna i bas gereja GBKP enda. Salah satu kita dukung i bas mereken bagin persepuluhen ntah pe persembahan bulanen, gelah kita muat bagin kerina. Dahin gereja GBKP mpermuliaken Tuhan, enda kerina basisna tetap kita dukung melalui salah satu posnya adalah persepuluhenta. E maka si peduaken, ipindo sekalak ntah dua kalak naksiken man perpulungen i bas ia enggo ndalanken alu setia nehken persembahan persepuluhen. Pasti lit nge enda kita si setia. Jadi i bas kita setia e musil nge kita, ngadi nge anakta sekolah, lanai kita man, Pasti la e jawapenna. Kalak si setia mbereken setiap bulan milik Tuhan, tambah-tambah kebayaken ras kiniliten si lit i bas ia. Karena Tuhan percaya bahwa kita sadar diri, semua yang kita miliki adalah milik Tuhan, kembalikan kepada Dia. Kita sebagai menerima kepemilikan Tuhan harus berterima kasih dengan memberikan kembali untuk melaksanakan, mendukung dahin pelayanan Tuhan e. Jadi kesaksin si deban banci ka situriken, sipebagesi kata enda i bas PJJ-nta. I ja kekurangen salah lepak kami erbelas, mari kita sempurnakan bersama. Sebab kita kerina tetap belajar untuk menyatakan satu kebenaran di dalam kehidupan kita sebagai kalak si erkiniteken. Tuhan Yesus memberkati. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, tetap semangat dan Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngidah, nuriken, jadiken Kam sebagai pergegeh man kami. PengajarenNdu menjadi kekuatan penyemangat jiwa raga kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.